Изеннер, Инна Николаевна. Изеннер. Піс сірерні алғыстапчабыс Ӱгретчілер кӱнінең, ідӧк сірернің тоғыстарың пӧзік паалалды, Россия Федерациязының ӱгредігҷі аарластығ тоғынҷызы ат пирілген. Чоохтап пиріңер, хайди пасталған пу тоғыс чолы? Мин ӱгретчі сӧбірезінең сыххан кізі полчам. Минің пабам, іҷем ӱгретчі полғаннар. Улуғ пиҷелерім ӱгретчӧк полып тоғынчалар Асхыс аймағында. Аннаңар ікінҷілес пірдее тың чох полған. Пасха тоғыс чолынҷа парарға сағыс та чох полған. Тӧреен чирім минің Полтаков аал, Асхыс аймағындағы. Анда минің чиит тузым ирткен. Анаң школа тоосханда Ағбандағы ӱгретчілер институдынзар ӱгренерге парғам. Аны тоосханда 22-ҷі школада тоғынып пастаам. Анда пасталығ класстарда тоғынчам ам. 26 чыл тоғын салғам. Инна Николаевна, амғы туста ӱгретчілер аразында аймах пасха марығлар иртче. Сірер ідӧк араласчазар, аның хоостыра, мин сағынчам, сірернің тоғыстарың ідӧк паалалған, я. Чоохтап пиріңер, пу марығлар ниме пирче ӱгретчілерге? Амды уғаа, сынында, аймах пасха марығлар пар. Россия синінде, республика синінде, муниципалитет синінде. Андағ марығларда ӱгретчілер араласса, олар постарының тоғыстарын пір чирде турғыспин, алнынзар халатчалар. Пазы позының салтарларын чыытарчалар, кӱстерін синепчелер. Марығда араласхан кізілер, олар пір чирде турбинчалар. Постарын анаң андар тоғыс хоостыра кӧдірчелер. Аннаңар прай ӱгретчілерге андағ марығларда араласарға туза полар. А Россия синіндегі марығларда в основном олар, ӧӧнінде олар дистанционный полчалар. Аннаңар андар піс электронный почтадаң ысчабыс тоғыстар. Анда паалапчалар, анаң ідӧк салтарларды ысчалар піске. А республика синінде піс уроктар хайдағ-да тимнеп пасчабыс, кӧзітчебіс уроктар. Муниципалитет синінде ідӧк полча, азых уроктар кӧзітчебіс, хайдағ-да чайаачы тоғыстар итчебіс. Анаң салтарлар килче ідӧк. Ӱгретчілер аймах пасха марығларда араласса, олар постарының амды лист самооценки тіп пазып, постарының тоғыстарын кӧзітчелер, анаң хайдағ-да чал ахчазы хоза пиріл парча. Аар ба тоғынарға олғаннарнаң? Пасталығ класстарда тоғынчатса, ӱгретчі уғаа чалахай поларға кирек. Олар школазар ла килчелер. Оларға школьный опыт, пастағы школьный опыт чахсы поларға кирек. Уроктарда хынығ иртірерге кирек. Аймах пасха техника анда полысча, презентациялар кӧзітчебіс, видеоуроктар кӧзітчебіс. Анаң ойнапчабыс оларнаң хада. Иди кӧніктірчебіс, ӱгредіг чолына сығарчабыс. Мынаң мындар оларға ӱгредіг чолы ниик ползын паза хынығ ползын. Сірер хайди сағынчазар, амғы туста ӱгретчі ол хайдағ кізі, хайдағ поларға кирек? Ӱгретчі амғы туста прай ниме идерге пілерге кирек. Маңнанарға прай ниме, ӱгредерге чахсы, компьютердең тоғынарға, техниканаң айғас пілерге, марығларда аралазарға, прай ниме тимненіп маңнанарға, олғаннарны сизінерге пілерге, полған на олғанға позының оңдайын таап аларға. Амғы туста ӱгретчі ол уғаа маңнанҷаң кізі поларға кирек. Іҷе-пабалар сірерге полысчалар ба ӱгредіг киреенде? Іҷе-пабалар ӱгредігде уғаа кӧп полысчалар. Ниме суранмазаң, чайаачы тоғыстарда пірее идерге, алай ба ойнағға даа тоғыстарда, класста ниме-де идерге полысчалар, палаларды хоза ниме-де итірерге, ибде, ибдегі тоғысха хоза ниме пирілчеткен, туза нимелерді итірерге полысчалар чахсы. Алғыс ползын сірерге, Инна Николаевна, мынаң мындар ідӧк чахсы чидіглерге читіңер, ӱгренҷілерің сірерні хаҷан даа ӧріндірзіннер. Алғыс.